Attention! Front arm! Chin National Flag Salute! Salute drum! Mortar salute! Salute drum! Ralkap thutiam panga, sign! Kan ram le miphun zalennak hrangah nunnak pek in ka ṭuan ding. Tlunlam thupek cu a zate in ka thlun ding. Ziangvek khal thleng sehla hruaitu le hnaṭuanpi ka phatsan lo ding. Kan pawlkompi le ralkap thuthluk zo hnen hmanah ka phuang dah lo ding. Kan ram le miphun zalennak hrangih ka hnaṭuannak ah mi zohman ka hrangah dawnkhamtu si lo dingin thu ka tiam a si. A cungnung kan Pathian, Israel pawl hnenah sal in na luatter lai ah Tipi Sen tla Bawipa nang in na tan thei. Kan Pathian, an hmai ih ral tampi pawl Bawipa do ṭul lo in nang in na nehter. Bawipa, thuanthu sung lawngah kan thei hmang kan ti. Tusun ah kan Falam peng le Bawipa hi Falam tlang par, Hnitcheuh sit kan kung par ah Bawipa na maksaknak in hmu. Sun ni vui in vanzam thawn Bawipa in nek in rawk hman sehla Pathian na humhimnak kan co a si. Tusun ih kan unau pawl thisen na hnenah a thleng ih Bawipa nang nih in theisak ruangah tla kan lungawi. Kan fehnak ziangtinkim ah kan ralbawi bik nang si hrim a maw? Kan Pathian, tusun ihsin thawk in kan feh lai dingmi ziangtinkim ah na Thlarau Thianghlim in umpi aw. Nangmah lo in second pakhat hman kan um thei lo. Kan unau pawl in tansantu pawl siseh, damlo pawl hmuahhmuah siseh, Bawipa, nu le pa siseh, nangmah hnen hnangam daihnak tu Jesuh Khrih min lungawi thu lo sim phai thla kan cam tlang a si, kan Pa kan Pathian. Amen. Hi thucah ding hi kannih cu kan thutiam vekin kan nunnak cem tiang hnaṭuantu ding kan si. Kanmah ta kan si lo, mipi ta kan si. Kan feh, kan um, kan to men tla le kan dung in dinpitu kan mipi hrangah a nungmi kan si. Cucu mipi menmen hnak ih kan danglamnak le kan hleicetnak a si. Tusun ah Israel pawl sal sungin a luatsaktu kan Pathian kutcak in kan tlang pawl kolh thei in vanzam in kah hman sehla, cumi vanzam tlun ih a ummi kan Pathian, Min Aung Hlaing hnak ih cak sawn Pathian nih tuni ah kan phu lo nehnak in co. Himi thuanthu hi nan tefa sin tiang leilung tlun san cem lan lo tiang kan hngilh lo ding, kan sim ringring ding. Tuni nunnak in hlansantu CNO in Vice President Pu Hau Khua Zam, kan IS Pu Van, kan ralbawi bik VCS David Hmyo, kan ṭan Mahamu John Casey, kan duhdawt zetmi kan unau paralṭha pawl hmuahhmuah tusun ah kan hngilh lo, kan mang ringring, kan cing ringring a si. Nan thinlung ah kan kiangkap ah um nawn lo hman sehla, nan thinlung ah nung ringring seh. Hi leilungpi ta in cing ringring seh. Hinah a tlakmi, kutke him nawn lomi, khua hmu thei nawn lomi, hinah tlangpar le hinah ram ih a luangmi thisen hmuahhmuah kan Pathian nih in theisak a si. Tusun ah nitin kan nunnak ah Pathian rinsan in ralkap kan sinak a mik pakhat tangah, hruaitu pakhat tangah um ih nung ih kan mipi hrangah nunnak cem tiang ṭuan theitu kan sinak dingah CNDF ralkap zate Pathian nih thluasuah in pek hram seh. Amen. Kan ralkap bawi bik Pathian si ringring hram seh. Amen.